Tar mă rup sang mơ̆ng tơñar Dêga drơi lah. Kah klon anai. Anai sang Jrai pơ čar Mi anai, anai. Sang mơ̆ng tơñar pơ čar Mi anai. Pluh wang. Truh. Anai ñan ti kơ yang kơ anŏ anai. Anai sang dru Mi, sang dru North Carolina anai, laih anŭn sang dru mơnuih mơ̆ng tơñar ta anai. Anai kơ anăp sang mơ̆ng tơñar ta pơ čar Mi anai, kơ anăp anai. Anai sang dŏ anai. Anai tông anai. Kơ anai ayŏng adơi dŏ lăng. kind of chilly in here, so they did an awesome job. Snăn kơ tluôn anai, anăn lĕ, snăn kơ tluôn anai drei srăng hmư̆ tông čing dơ̆ng mơ̆ng phung mĕt wa drei tông čing. So let's hear from our traditional donor. Pô tông čing.